Dyma'r newyddion ddiwethaf am y coronavirus gan pobl yn gyntaf Cymru. Mae dau newid i'r rheolau unig Cymru wsos yma. Does dim rhaid gwachod unig Cymru am y tro. Mae hyn yn golygu bod y pobl mae'r coronavirus yn fwy o risg iddyn nhw cael mynd allan rŵan. Mae'n nhw cael mynd allan ond rhaid iddyn nhw dilyn yr un rheolau a pob arall. Mae'r ail newid yn ymwynedd a trafeithio gyhoeddus. Mi gallwch chi defnyddio bws, tren neu tacsi ar gyrraedd unrhyw daith rŵan. Does dim rhaid I chi deithio fod yn hanfodd. Rhaid I chi wisgo masg ar drafeithiol gyhoeddus os ydych chi'n gallu. Dydy'r coronavirus ddim wedi mynd. Rhaid I chi fod yn ofalus o hyd. Diolch yn fawr.